Madre. ¿Qué? Me voy. ¿A dónde? A la viña. Espera. ¿Quieres algo? Hijo, el almuerzo. Déjelo. Comeré uvas. Deme la navaja. ¿Para qué? Para cortarlas. La navaja. La navaja. Malditas sean todas y el bribón que las inventó. Vamos a otro asunto. Y las escopetas. Y el cuchillo. Y la pistola más pequeña. Y hasta las azadas y los bieldos de la era. Bueno. Todo lo que puede cortar el cuerpo de un hombre. Un hombre hermoso, con su flor en la boca, que sale a las viñas. O va a sus olivos propios, porque son de él, heredados. Y ese hombre ya no vuelve. Y si vuelve es para ponerle una palma encima o un plato de sal gorda para que no se hinche. ¡Calle usted! No sé cómo te atreves a llevar una navaja en tu cuerpo. Ni cómo yo dejo a la serpiente dentro del arcón. Está bueno ya. 100 años que yo viviera no hablaría de otra cosa. Primero tu padre, que me olía a clavel y lo disfruté 3 años escaso. Luego tu hermano. ¿Y es usted puede ser que una cosa tan pequeña como una pistola o una navaja pueda acabar con un hombre que es un toro? No callaría nunca. Pasan los meses y la desesperación me pica los ojos y hasta la punta del pelo. ¿Vamos a acabar? No, no vamos a acabar. ¿Me puede alguien traer a tu padre y a tu hermano? Y luego el presidio. ¿Qué es el presidio? Allí comen, allí fuman, allí tocan los instrumentos. Y muertos llenos de hierba, sin hablar, hechos polvo. Dos hombres que eran dos geranios. Y los matadores en presidio, frescos, viendo los montes. ¿Es que quiere usted que los mate? No. Si hablo es porque... ¿Cómo no voy a hablar viéndote salir por esa puerta? Bueno. Es que no me gusta que lleven navaja. Es que no quisiera que salieses al campo. Que me gustaría que fueras una mujer. ¿No te irías ahora al arroyo y bordaríamos las 2 cenefas y perritos de lana? ¿Y si yo la llevase conmigo a la viña? ¿Qué hace la viña una vieja? ¿Me ibas a meter debajo de los pámpanos? Vieja, revieja, requete vieja. Ay, tu padre sí que me llevaba. Eso era buena casta, sangre. Tu abuelo dejó un hijo en cada esquina. Eso me gusta. Los hombres, hombres. El trigo, trigo. ¿Y yo, madre? ¿Tú qué? ¿Necesito decírselo otra vez? Ah. ¿Qué le parece mal? No. ¿Entonces? No lo sé yo misma. Así de pronto siempre me sorprende. Yo sé que la muchacha es buena, ¿verdad que sí? Modosa, trabajadora, amasa su pan y cose su falda. Y siento, sin embargo, cuando la nombro, como si me dieran una pedrada en la frente. Tonterías. Más que tonterías, es que me quedo sola. Ya no te tengo más que a ti, siento que te vayas. Pero usted vendrá con nosotros. No, yo no puedo dejar aquí solos a tu padre y a tu hermano. Tengo que ir todas las mañanas. Y si me voy, es fácil que muera uno de los Félix. Uno de la familia de los matadores y lo entierren al lado. Y eso sí que no, ¿eh? Eso sí que no, porque con las uñas los desentierro y yo sola los machaco contra la tapa. ¡Vuelta a empezar! Perdóname. ¿Cuánto tiempo llevas en relaciones? 3 años. Ya pude comprar la viña. 3 años. Ella tuvo un novio, ¿no? No sé. Creo que no. La muchacha tiene que mirar con quién se casa. Sí. Yo no miré a nadie. Miré a tu padre. Y cuando lo mataron, miré a la pared de enfrente. Una mujer con un hombre. Y ya está. Usted sabe que mi novia es buena. No lo dudo, pero... De todos modos, siento no saber cómo fue su madre. ¿Qué más da? Hijo. ¿Qué quiere usted? Que es verdad. Que tiene razón. Venga, ¿cuándo quieres que la ponga? ¿Le parece bien el domingo? Le llevaré los pendientes de azófar, que son antiguos. Y tú le compras... ¿Usted entiende más? Le compras unas medias caladas. Y para ti 2 trajes. Bueno, 3. No te tengo más que a ti. Me voy. Mañana iré a verla. Sí, y a ver si me alegras con 6 nietos. O los que te dé la gana, ya que tu padre no tuvo lugar de hacérmelos a mí. El primero para usted. Sí, pero que haya niña. Que yo tengo ganas de bordar y hacer encaje y estar tranquila. Estoy seguro de que usted querrá a mi novia. La querré. Ay, anda, ya estás grande para beso. Se lo das a tu mujer. Cuando lo sea. Bueno, me voy.
Venga, te cabe bien la parte del molinillo, que la tienes descuidada. Lo dicho. Venga, anda con Dios. Pasa. ¿Cómo estás? Ya ves. Yo bajé a la tienda y vine a verte. Vivimos tan lejos. Hace 20 años que no subí a lo alto de la calle. ¿Tú estás bien? ¿Tú crees? Las cosas pasan. Hace 2 días trajeron el hijo de mi vecina con los 2 brazos cortados por la máquina. ¿A Rafael? Sí, y allí lo tiene. Muchas veces pienso que tu hijo y el mío están mejor donde están, dormidos, descansando, que no has puesto a quedar inútil. Ay, calla. Todo eso son invenciones, pero no consuelos. Ay. ¿Y tu hijo? Salió. Al fin compró la viña. Tuvo suerte. Ahora se casará. Oye. Dime. ¿Tú conoces a la novia de mi hijo? Buena muchacha. Sí, pero... Pero quien la conozca a fondo no hay nadie. Ella vive sola con su padre allí, tan lejos, a 10 leguas de la casa más cerca. Pero es buena, acostumbrada a la soledad. ¿Su madre? A su madre la conocí. Hermosa, le relucía la cara como a un santo. Pero a mí no me gustó nunca, no quería a su marido. Pero ¿cuántas cosas sabéis la gente? Perdona, no quise ofender, pero es la verdad. Ahora, si fue decente o no, nadie lo dijo, de eso no se ha hablado. Siempre igual. Ella era orgullosa. ¿Tú me preguntaste? Es que quisiera que ni a la viva ni a la muerta las conociera nadie. Que fueran como 2 cardos, que ninguna persona las nombra y pinchan si llega el momento. Tienes razón. Tu hijo vale mucho. Vale, por eso lo cuido. Oye, a mí me habían dicho que la muchacha tuvo novia hace tiempo. Tendría ella 15 años. Él se casó hace 2 años ya, con una prima de ella, por cierto. Pero nadie se acuerda ya de ese noviazgo. ¿Y cómo te acuerdas tú? ¿Me haces una pregunta? A cada una le gusta enterarse de lo que le duele. ¿Quién fue el novio? Leonardo. ¿Qué Leonardo? Leonardo, el de los Félix. ¿De los Félix? Mujer, ¿qué culpa tiene Leonardo de nada? Él tenía solo 8 años cuando las cuestiones. Es verdad, pero oigo eso de Félix y es lo mismo Félix que llenárseme de cieno la boca. Tengo que escupir. Tengo que escupir por no matar. Repórtate. ¿Qué sacas con eso? Nada, pero tú lo comprendes. No te opongas a la felicidad de tu hijo. No le digas nada. Tú estás vieja, yo también. A ti y a mí nos toca callar. No le diré nada. Nada. Las cosas. Bueno, me voy, que pronto llegará mi gente del campo. ¿Has visto qué día de calor? Iban negros los chiquillos que llevan el agua a los secadores. Venga. Adiós, mujer. Adiós.
¿El niño? ¿Se durmió? Ayer no estuvo bien. Lloró por la noche. Y hoy está como una daria. ¿Y tú? ¿Fuiste a hablar con el herrador? De allí vengo. ¿Te lo quieres creer? Llevo 2 meses poniéndole herraduras nuevas al caballo y siempre se le cae. Por lo visto se las arranca con las piedras. ¿Y no será que la utilizas mucho? Apenas lo uso. Ayer las vecinas me dijeron que te vieron a los límites de los llanos. ¿Quién? Las mujeres que recogen las alcaparras. Por cierto, me sorprendió. ¿Eras tú? No. ¿Qué iba a hacer yo en aquel secano? Eso dije yo. Pero el caballo estaba reventado de sudor. ¿Lo viste tú? No, mi madre. ¿Está con el niño? Sí. ¿Quieres agua fresquita? Sí. ¿Cómo no viniste a comer? Estuve con los medidores de trigo. Siempre entretienen. ¿Y lo pagas a buen precio? Al justo. Necesito un vestido para mí y una gorrita con lazo para el niño. Voy a verlo. Ten cuidado, que está dormido. ¿Quién le da esas carreras al caballo que está abajo tendido con los ojos desorbitados como si viniera del fin del mundo? Yo. Uy, perdona. Tuyo, ¿eh? Estuvo con los medidores del trigo. Como si revienta. ¿Estaba fría el agua? Sí. ¿Sabes qué piden a mi prima? ¿Cuándo? Mañana. La boda será dentro de un mes. Espero que nos inviten a la boda, ¿no? No creo. Tengo entendido que la madre no está muy conforme con ese casamiento. No me extrañe. Ella es de cuidado. No me gusta que penséis malamente de una buena muchacha. Ya, cuando él lo dice es porque la conoce. ¿Tú no ves que durante 3 años fue novia suya? ¡Pero la dejé! ¿Vas a llorar? Tita, vamos a vernos.
Señora, ¿qué pasa? Llegó el novio a la tienda y ha comprado todo lo mejor que había. ¿Vino solo? No, con su madre. Seria, pero qué lujo. Ahí hay dinero. Y compraron unas medias caladas. ¡Ay, qué media! El sueño de las mujeres en media. Mire usted, una golondrina aquí, un barco aquí y aquí... ¡Niña! Una rosa. ¡Niña! Una rosa con la semilla y el tallo, todo en seda. Ahí se van a juntar dos buenos capitales. Vengo a deciros lo que están comprando. No nos importa. Déjala. Leonardo, no es para tanto, hijo. Usted dispense. Qué barbaridad. No sé cómo puede estar a mal con todo el mundo. No le he preguntado su opinión. Uy, perdona. ¿Qué te pasa? ¿Qué ideas te huyen dentro de la cabeza? No me dejes así, sin saber nada. Déjame. No, mírame. Quiero que me lo digas. ¡Suelta! ¿A dónde vas? ¿Te quieres callar? Calla. Ay, el niño. Las patas heridas, las clines heladas. Dentro de los ojos, un puñal de plata. Bajaban al río, ay, cómo bajaban. La sangre corría más fuerte que el agua. Duérmete, clave, que el caballo no quiere beber. Duérmete, rosa, que el caballo se pone a llorar. La niño nana, al caballo grande que no quiso el agua. No venga, no entre, vete a la montaña. Dolor de nieve, caballo del alba. Mi niño se duerme, mi niño descansa. Duérmete, clave, el caballo no quiere beber. Pasen. ¿Se quieren sentar? Ahora vienen. ¿Traes el reloj? Sí. Tenemos que volver a tiempo. ¿Qué lejos vive esta gente? Sí, pero estas tierras son buenas. Buenas, pero demasiado solas. 4 horas de camino y ni una casa ni un árbol. Estos son los secanos. Tu padre las hubiera cubierto de árboles. ¿Sin agua? Ya lo hubiera buscado. Los 3 años que estuvo casado conmigo, plantó 10 cerezos. Los 3 nogales del molino. Toda una viña y una planta que se llama Júpiter, que da flores encarnadas. Y se secó. Debe estar vistiéndose. ¿Mucho tiempo de viaje? 4 horas. Habéis venido por el camino más largo. Yo estoy ya vieja para andar por las terreras del río. Se marea. Buena cosecha de esparto. Buena de verdad. En mis tiempos, ni esparto daban estas tierras. Ha sido necesario castigarla y hasta llorarla para que nos dé algo provechoso. Pero ahora da, no te quejes. Yo no vengo a pedirte nada. Si tú eres más rica que yo, las viñas valen un capital. Cada pámpano, una moneda de plata. Lo que yo siento es que las tierras, ¿entiendes?, estén separadas. A mí me gusta todo junto. Una espina tengo en el corazón y es esa huertecilla metida entre mis tierras que no me la quieren vender ni por todo lo del mundo. Eso pasa siempre. Si pudiéramos, con 20 pares de bueyes, traer tus viñas aquí y ponerlas en la ladera, ¡qué alegría! ¿Para qué? Lo mío es de él, lo tuyo de él. Por eso, para verlo todo junto, que junto es una hermosura. Y sería menos trabajo. Cuando yo me muera, vendéis aquello y compráis aquí al lado. Vender, va. Comprar, hija, comprarlo todo. Si yo hubiera tenido hijos, hubiera comprado todo este monte
hasta la parte del arroz. Porque no son buenas tierras, pero con brazos se las hace buena. Y como no pasa la gente, no te roba los frutos y puedo dormir tranquilo. ¿Tú sabes a lo que vengo? Sí. ¿Y qué? Me parece bien, yo lo han hablado. Mi hijo tiene y puede. Mi hija también. Mi hijo es hermoso, no ha conocido mujer. La honra más limpia que una sábana puesta al sol. ¿Qué te digo de la mía? Hace las migas a las tres, cuando el lucero. No habla nunca, suave como la lana. Borda toda clase de bordado. Y puede cortar una maroma con los dientes. Dios bendiga su casa. Que Dios la bendiga. ¿Cuándo queréis la boda? El jueves próximo. Día en que ella cumple 22 años. 22 años. Esa edad tendría mi hijo el mayor si viviera. Si los hombres no hubiesen inventado las navajas. En eso no hay que pensar. Cada minuto. Métete una mano en el pecho. Entonces, el jueves, ¿no es así? Así es. Los novios y nosotros iremos en coche hasta la iglesia, porque está muy lejos. El acompañamiento en los carros y las caballerías que traigo. Conformes. Dile que ya puede entrar. Celebraré mucho que te guste. Acércate. ¿Estás contenta? Sí, señora. No debes estar seria. Al fin y al cabo, ella va a ser tu madre. Estoy contenta. Cuando he dado el sí es porque quiero darlo. Naturalmente. Mírame. Te parecen todas mi mujer. ¿Sí? Qué hermoso mirar. ¿Tú sabes lo que es casarse, criatura? Lo sé. Un marido, unos hijos y una pared de dos varas de ancha para todo lo demás. ¿Es que hace falta otra cosa? No. Que vivan todos. Eso. Que vivan. Yo sabré cumplir. Aquí tienes unos regalos. Gracias. ¿Nos tomamos algo? Yo no quiero. ¿Y tú? Tomaré. ¿Vino? No lo prueba. Mejor. Mañana vendré. ¿A qué hora? A las 5. Yo te espero. Cuando me voy de tu lado, siento un despego muy grande. Y así como un nudo en la garganta. Cuando seas mi marido ya no lo tendré. Eso digo yo. Vamos, el sol no espera. ¿Conformes en todo? Conforme. Adiós, hija. Adiós, mujer. Vaya, no se le escondió. Yo salgo con vosotros. ¡Qué relliento por de los regalos! ¡Suelta! ¡Ay, niña, enséñamelo! ¡No quiero! Si quiere a las medias, que dice que están todas caladas, mujer. ¿Era que no? Por Dios, parece como si no tuvieras ganas de casarte. Ay, niña, ¿qué te pasa? ¿Sientes dejar tu vida de reina? Venga, no pienses en cosas amargas. ¿Tienes motivo? Ninguno. Ahora vamos a ver los regalos. ¡Suelta! ¡Ay, niña, señor! ¡Suelta, he dicho! Tienes más fuerza que un hombre. ¿No he hecho yo trabajos de hombre? Ojalá fuera. No hables así. Calla, he dicho. Hablemos de otro asunto. ¿Sentiste anoche un caballo? ¿A qué hora? A las 3. ¿Sería un caballo suelto de la manada? No, llevaba jinete. ¿Por qué lo sabes? Porque lo vi. Estuvo parado frente a tu ventana. Me chocó mucho. ¿No sería mi novio? ¿Algunas veces ha pasado esas horas? No. ¿Tú le viste? Sí. ¿Quién era? Era Leonardo. ¡Mentira! ¡Mentira! ¿A qué viene aquí? ¡Vino! ¡Cóllate! ¡Maldita sea tu lengua! Mira, asómate. ¿Era? Era. Thank you.
Se consumió aquí. El sino. Como nos consumimos todos. Echan fuego las paredes. Ahí, no tires demasiado. Es que quiero que esta onda te caiga sobre la frente. ¡Qué hermosa está! Sigue peinándome. Ay, dichosa tú, que vas a abrazar a un hombre, que lo vas a besar y que vas a sentir su peso. Calla. Y lo mejor es cuando te despiertes. Y lo sientas al lado. Y que su aliento te roza el hombro como una plumilla de ruiseñor. ¿Te quieres callar? Pero, niña, ¿una boda qué es? Una boda es esto y nada más. ¿Son los dulces? ¿Son los ramos de flores? No, es una cama relumbrante, un hombre y una mujer. No se debe decir. Eso es otra cosa. Pero es bien alegre. O bien amarga. Despierte la novia la mañana de la boda. Que los ríos del mundo lleven tu corona. Que despierte por el ramo verde del laurel florido. Que despierte por el tronco y la rama de los laureles. Vamos, sigue peinando. Ay, el azahar te lo voy a poner de aquí a aquí, de modo que la corona luzca sobre el peinado. Trae. ¿Qué has hecho, niña? Nada. Venga, no son horas de ponerte ese triste. Levanta esa frente. Déjame. Venga, trae la azahar. Pero, niña, ¿qué castigo pides al cielo tirando al suelo la azahar? ¿Tú te quieres casar? Dilo. ¿Todavía te puedes arrepentir? Son nubes. Un mal aire en el centro. ¿Quién no los tiene? ¿Tú quieres a tu novio? Lo quiero. Sí, sí. Sí, estoy segura. Pero esto es un paso muy grande. Hay que darlo. Ya me he comprometido. Te voy a poner la buena. Date prisa, que ya deben ir llegando. Ya llevarán lo menos 2 horas de camino. ¿Cuánto hay de aquí a la iglesia? 5 leguas por el arroyo, que por el camino hay el doble. Abre, deben ser los primeros convidados. ¿Tú? Yo. Buenos días. El primero. ¿No me han convidado? Sí. Por eso estoy aquí. ¿Y tu mujer? Yo vine a caballo. Mi mujer se acerca por el camino. ¿No te ha cruzado a nadie? Los pasé con el caballo. Ay, vas a matar a Anima con tanta carrera. Cuando se muera, muerto está. Todavía no se ha levantado a nadie. ¿Te quieres sentar? ¿Y la novia? Ahora mismo le va a vestir. La novia. Estará contenta. ¿Y el niño? ¿Quién? ¿Tu hijo? Ah. ¿Lo traen? No. Despierte la novia a la mañana de la boda. Despierte la novia a la mañana de la boda.
Es la gente. Viene lejos todavía. La novia llevará una corona grande, ¿no? No debería ser tan grande. Un poco más pequeña le quedaría mejor. ¿Ya trajo el novio al azar que se le tiene que colocar en el pecho? ¡Lo trajo! ¡No salgas así! ¡Te mata! ¿A qué vienes? A ver tu voz. También yo vi la tuya. Sí, amarrado por ti, hecho con tus dos manos. A mí me pueden matar, pero no me pueden escupir. Y hasta la plata que brilla tanto escupa algunas veces. Mentira. Mira, no quiero hablar, que soy hombre de sangre y no quiero que todos estos cerros oigan mis voces. Las mías serían más fuertes. Esas palabras no pueden seguir. Tú no tienes que hablar de lo pasado. Tienes razón. Yo no debía hablarte siquiera. Pero se me calienta el alma de que vengas a verme y atisbar mi boda y preguntes con intención sobre la zona. Vete y espera a tu mujer en la puerta. ¿Es que tú y yo no podemos hablar? No, no podéis hablar. Desde el día de mi casamiento he pensado día y noche de quién era la culpa. Y cada día aparece una culpa nueva que se come a la otra, pero siempre hay culpa. Un hombre con su caballo sabe mucho y puede mucho para estrujar a una muchacha que está metida en un desierto. Pero yo tengo orgullo, por eso me caso. Y me cerraré con mi marido a quien he de querer por encima de todo. El orgullo no te servirá de nada. No te afectes. ¿De qué me sirvió a mí el orgullo? Y el no mirarte y dejarte noches y noches sin dormir. De nada. Sirvió para echarme tierra encima. Porque tú piensas que el tiempo cura y las paredes tapan. ¡Y no es verdad! ¡No es verdad! Cuando las cosas llegan a los centros ya no hay quien las arranque. No puedo ir tú. No puedo ir tú. Es como si me bebiera una botella de anís y me durmiera en una cama de rosas. Y me arrastro. Y sé que me ahogo. Pero voy detrás. ¡Debes irte ahora mismo! Es la última vez que voy a hablar con ella. No temas nada. Y sé que estoy loca. Y sé que tengo el pecho podrido de aguantar y aquí estoy quieta por oírlo. Por verle menear los brazos. No me quedo tranquilo si no te digo estas cosas. Yo me casé. Cásate tú ahora. ¡Y se casa! ¡Despierte la novia mañana de la boda! Despiértela. Es la gente. Está aquí ya. No te vuelvas a acercar a ella. Descuida. ¡Despierte la novia a la mañana de la boda! ¡Ruede la ronda y en cada balcón una corona! ¡Despierte la novia! ¡Que despierte por el ramo verde del laurel florido! ¡Que despierte por el tronco y la rama de los laureles! ¡Que despierte con el largo pelo, camisa de nieve, botas de charol y plata y camina en la frente! ¡Ay, pastora, que la luna asoma! ¡Ay, galán, deja tu sombrero por el olivar! ¡Despierte la novia, que por los campos viene rondando la boda, con bandejas de dalia y panes de gloria! ¡Despierte la novia! La novia se ha puesto su blanca corona y el novio se la prende con lazos de oro. Por el toronjil, la novia no puede dormir. Por el naranjel, el novio le ofrece cuchara y mantel. ¡Despierta, paloma! ¡El alba despeja campana de sombra! La novia, la blanca novia. Hoy doncella, mañana... ¡Señora! ¡Baja, morena, arrastrando tu cola de seda! ¡Baja, morenita, que llueve rocío la mañana fría! ¡Despertad, señora, despertad! ¡Está la aire enoja! Un árbol quiero bordarle lleno de cintas granates y en cada cinta un amor, con vivas alrededor. ¡Que despierte la novia! ¡La mañana de la boda! ¡La mañana de la boda! ¡Qué galana vas a estar! Parece flor de los montes la mujer de un capitán. La mujer de un capitán se lleva al novio. Ya viene con sus bueyes por el tesoro. ¿El novio? El novio parece la flor del oro. Y cuando camina, a sus plantas se agrupan las clavellinas. ¡Ay, mi niña dichosa! ¡Que despierte la novia! ¡Ay, mi galán! ¡La boda está llamando por las ventanas! ¡Que salga la novia! ¡Que salga! ¡Toquen y repiquen las campanas! ¡Que viene aquí, que sale ya! ¡Como un toro la boda levantándose está! ¿Qué esencia te está haciendo el pelo? Ninguna. ¿La tela? Es de lo que no hay. ¿Aquí está el novio? ¡Salud! ¿El novio? Parece la flor. Aire de sosiego, le emana los ojos. ¿Por qué te pusiste esos zapatos? Son más bonitos que los otros. ¡Salud! La mañana de casada, la corona te ponemos. Para que el campo se alegre con el agua de tu pelo. ¿También están estos aquí? Son familia. Hoy es día de perdones. Me aguanto, pero no perdono. Con la corona de alegría mirarte. Vámonos pronto a la iglesia. ¿Tienes prisa? Sí. Estoy deseando ser tu mujer y quedarme sola contigo y no oír más voz que la tuya. Eso quiero yo. Y que me abraces tan fuerte que aunque me llamase mi madre que está muerta, no me pudiera despegar de ti. Tengo fuerza en los brazos. Te voy a abrazar 40 años seguidos. Siempre. Vamos pronto a coger las caballerías y los carros, que ya salió el sol. Que llevéis cuidado, no sea que tengamos mala hora.
salir de tu casa, blanca doncella. Acuérdate que sales como una estrella. Limpia de cuerpo y ropa al salir de tu casa para la boda. Ya sales de tu casa para la iglesia. El aire pone flores por las arenas. ¡Ay, la blanca niña! Aire oscuro el encaje de su mantilla. ¿Vamos? ¿A dónde? A la iglesia, pero vienes conmigo. ¿En el carro? ¿Hay otra cosa? Yo no soy hombre para ir en carro. Ni yo soy mujer para ir sin su marido a un casamiento, que ya no puedo más. Ni yo tampoco. ¿Por qué me miras así? Que tiene una espina en cada ojo. Pienso y no quiero pensar, pero una cosa sí sé, que estoy despechada, pero tengo un hijo y otro que viene en camino. El mismo sí lo tuve que mi madre, pero yo de aquí no me muevo. Vamos. ¿Pero conmigo? Sí. Echa a andar. Al salir de tu casa para la iglesia, acuérdate que sales como una estrella. Roma caminando peregrino, hacia Roma caminando peregrino, a que los cases papá mamita, porque son primos niña bonita, porque son primos niña. Sombrerito de hule lleva el pozuelo. Sombrerito de hule lleva el pozuelo. Y la peregrinita mamita de terciopelo, niña bonita, de terciopelo, niña. Thank you.
le ha preguntado el papa que si han pecado. Le ha preguntado el papa que si han pecado. Él le dice que un beso, mamita, que le había dado, niña bonita, que le había dado, niña. Y la peregrinita que es vergonzosa. Y la peregrinita que es vergonzosa se le ha puesto la cara, mamita, como una rosa, niña bonita, como una rosa, niña. Familia, hermana de su bisabuelo que empezó matando. Le siguen toda la mala ralea, manejadores de cuchillo y gente de falsa sonrisa. Vamos a dejarlo. ¿Pero cómo lo va a dejar? Me duele hasta la punta de las venas. En la frente de todos ellos yo no veo más que la mano con que mataron lo que era mío. ¿Tú no me ves a mí? ¿No te parezco loca? Pues es loca de no haber gritado todo lo que mi pecho necesita. Tengo en mi pecho un grito siempre puesto de pie a quien tengo que castigar y meter entre los mantos. Pero me llevan a los muertos y hay que callar. Luego la gente critica. Hoy no es día de que te acuerdes de esas cosas. Cuando sale la conversación tengo que hablar. Y hoy más, porque hoy me quedo sola en mi casa. En espera de estar acompañada. Esa es mi ilusión, los nietos. Yo quiero que tengan muchos hijos. Estas tierras necesitan brazos que no se han pagado. Hay que sostener una batalla con las malas hierbas, con los carros, con los pedruscos que salen no se sabe dónde.
y esos brazos tienen que ser de su dueño. Que controlen y que dominen, que hagan brotar la simiente. Se necesitan muchos hijos. ¿Y alguna hija? Los varones son del viento. Tienen por fuerza que manejar armas. Las niñas no salen jamás a la calle. Yo creo que tendrán de todo. Mi hijo la cubrirá bien. Es de buena simiente. Su padre pudo haber tenido conmigo muchos hijos. Lo que yo quisiera es que esto fuera cosa de un día. Que enseguida tuvieran dos o tres hombres. Pero no es así. Se tarda mucho. Por eso es tan terrible ver la sangre de una derramada por el suelo. Una fuente que corre un minuto y a nosotros nos ha costado años. Cuando yo llegué a ver a mi hijo, estaba tumbado en mitad de la sangre. Y con esa sangre me mojé las manos, porque era mía. Tú no sabes lo que es eso. En una custodia de cristal y topaz, pondría yo la tierra empapada por ella. Ahora tienes que esperar. Mi hija es ancha y tu hijo fuerte. Así espero. Prepara la bandeja de trigo. Están preparadas. Que sea para bien. ¿Va a haber fiesta? Poca, la gente no puede entretenerse. Ya están aquí. En ninguna boda se vio tanta gente. En ninguna. Ramas enteras de familia han venido. Hubo gente que no salía de su casa. Tu padre sembró mucho y ahora lo recoges tú. Había primos míos que yo ya ni conocía. Toda la gente de la costa. Se espantaban de los caballos. ¿Qué piensas? No pienso en nada. Las bendiciones pesan mucho, como el plomo, pero no han de pesar. Ligera como paloma debe ser. ¿Se queda usted aquí esta noche? No, mi casa está sola. Pues debía usted quedarse. Mira el baile que tienen formado. Baile de allá, de la orilla del mar. Son los primos de mi marido, duros como piedra para la danza. Me alegra al verlo. ¿Qué cambio para esta casa? ¿Te gustó el azahar? Sí. Es de cera. Dura siempre. Me hubiera gustado que llevaras en todo el vestido. No hace falta. ¿Vamos a quitarle los alfileres? Ahora vuelvo. Que seamos felices con mi prima. Tengo seguridad. Ahora los dos aquí, en la casa, juntitos, sin salir nunca. Ya levantó la casa. Ojalá si viviera yo así de lejos. ¿Por qué no compráis tierra? El monte es barato y los niños se crían mejor. No tenemos dinero. Y con el plan que llevamos... Tu marido es un buen trabajador. Sí, pero le gusta volar mucho de un sitio a otro. No, hombre, tranquilo. ¿No tomáis nada? Te voy a envolver unos roscos de vino, que sé que a tu madre le encantan. No, déjelo. No, pero... Ponle tres docenas. No, con media tiene bastante. Un día es un día. ¿Has visto el largo? No lo vi. Pues voy a ver. Aquello está hermoso. ¿Y tú no bailas? No hay quien me saque. Eso se llama no entender. Las jóvenes de ahora bailáis mejor que las viejas. Pero vas a echarme requiebro el niño. ¿Qué familia la tuya? Machos entre los machos. De pequeña me contaron la boda de tu abuelo. Parecía como si se casara un monte. Sí, pero yo tengo menos estatura. Pero el mismo brillo en los ojos. ¿Y la niña? Está quitándose la toca. Bueno, para la noche, como no dormiré, os he preparado unas bandejas de jamón y unas copitas de vino antiguo. Por si lo necesitáis. Yo no como a medianoche. Si tú no, la novia. ¿Tienes que beber con nosotros? Estoy esperando a la novia. ¿Ya la tendrás en la madrugada? Cuando más gusta, hombre. Un momento. Venga, vamos. ¿A quién dice el primer alfiler? ¿A mí o a ella? No me acuerdo. A mí me lo diste aquí. ¿A mí delante del altar? No sé nada. Es que yo quisiera que tú... Ni me importa. Tengo mucho en qué pensar. Perdona. Y estos momentos son agitados. Nosotras no sabemos nada, ¿eh? Ya lo sabréis cuando llegue la hora. ¿Te has disgustado? No, perdonad vosotras. ¿De qué? Pero los dos alfileres sirven para casarse, ¿verdad? Los dos. ¡Ahora! Que una se casa antes que otra. Pero tantas ganas tenéis. Sí. ¿Para qué? Pues...
muchas de mí. Ay, eras tú. ¿Quién iba a ser? ¿Tu padre o yo? Es verdad. Aunque tu padre te hubiera abrazado más blando. ¿Por qué? Porque es viejo. Déjame. ¿Por qué? Pues la gente puede verme. ¿Qué más da? Ya es sagrado. Sí, pero déjame luego. ¿Qué te pasa? Estás como asustada. No tengo nada, no te vayas. Perdone, no quiero molestar. ¿Vieron pasar por aquí mi marido, Leonardo? No. Es que lo estoy buscando y el caballo no está en el establo. Debe estar dándole una carrera. Voy a ver. ¿No andáis satisfecho de tanto saludo? Yo estoy un poco cansado. Estoy deseando que esto acabe. La novia está un poco cansada también. ¿Qué es eso, niña? Tengo como un golpe en las sienes. Una novia de estos montes tiene que ser fuerte. Y tú eres el único que la puede curar. Porque tú ya es. Vamos a la fiesta un rato. No. Quisiera echarme en la cama un rato. Yo te acompaño. ¡Nunca! Con toda la gente aquí, ¿qué dirían? Déjame sosegar un momento. Bueno, como quieras. Pero no estés así por la noche, por favor. A la noche estaré mejor. ¿Qué es lo que yo quiero? Hijo. ¿Dónde anda usted? En todo ese ruido. ¿Estás contento? Sí. ¿Y tu mujer? Está dentro. Mal día para las novias. ¿Mal día? El único bueno. Para mí fue como una herencia. Es la roturación de las tierras, la plantación de árboles nuevos. ¿Usted se va a ir? Sí, yo tengo que estar en mi casa. ¿Sola? Sola no, que tengo la cabeza llena de cosas y de hombres y de luchas. Pero luchas que ya no son luchas. Mientras una vive, lucha. Siempre lo obedezco. Mira, con tu mujer procura estar cariñoso. Si la notas infaltada o arisca, hazle una caricia que le produzca un poco de daño. Un abrazo fuerte, un mordisco y luego un beso suave. Que ella no pueda disgustarse, pero que sienta que tú eres el ama, el macho, el que mandas. Así lo aprendí de tu padre. Y como no lo tienes, tengo que ser yo la que te enseñe estas fortalezas. Siempre haré lo que usted me mande. ¿Y mi hija? Está dentro. ¡Vengan los novios, que vamos a bailar la rueda! ¡La van a dirigir! Aquí no está. ¿No? Debe haber subido a la baranda. Voy a ver. ¡Ya ha empezado! Nada, aquí no está. ¿No? ¿A dónde puede haber ido? ¿Y la niña? No lo sabemos. ¿Habéis mirado en el baile? En el baile no está. Hay mucha gente, mirad. ¿Ya he mirado? Bueno, ¿y dónde está? Nada, en ningún sitio. ¿Qué es esto? ¿Dónde está tu hija? Han huido. Ella y Leonardo van a caballo y arrastrados como una explosión. No es verdad. No, mi hija no. Tu hija sí, planta de mala madre. Y él también. Pero ya es la mujer de mi hijo. Vamos detrás. ¿Quién tiene un caballo? Aquí hay uno. ¡Corre! ¡Detrás! ¡Pero no! ¡No vaya! ¡Esa gente mata pronto y bien! ¡Sí, corre! ¡Yo detrás! No será ella. Quizás haya tirado las libres. No. No. Al agua se tiran las limpias. ¡Las honradas! ¡Esa no! ¡Pero yo es la mujer de mi hijo! Dos bandos. Aquí hay dos bandos. Tu familia y la mía. ¡Salid todos de aquí! ¡Limpiarse el polvo de los zapatos! ¡Venga, vamos a ayudar a mi hijo! Porque tiene gente que son sus primos del mar y todos los que llegan de tierra adentro. ¡Fuera! ¡Fuera de aquí! ¡Por todos los caminos! Ha llegado otra vez la hora de la sangre. Dos bandos. Aquí hay dos bandos. Tu familia y la mía. ¡Atrás! ¡Atrás! Thank you.
Se fue y no
pero los buscan por todas partes. Ya darán con ellos. Cuando salga la luna lo verán. Debían dejarlo. El mundo es grande, todos pueden vivir en él. Pero los matarán. ¿Qué? Parece que se acercan por todos los caminos a la vez. Cuando salga la luna lo verán. Debían dejarlo. El mundo es grande, todos pueden vivir en él. Pero los matarán. Pero ya habrán mezclado su sangre y serán como dos cántaros vacíos, como dos arroyos secos. Hay muchas nubes y será fácil que la luna nos salga. El novio los encontrará, con luna o sin luna. Yo lo vi salir, como una estrella furiosa. La cara color ceniza, rezaba el signo de su casta. De su casta de muerte en mitad de la calle. Eso es. ¿Crees que ellos lograrán romper el cerco? Es difícil. Hay cuchillo y escopeta a 10 leguas a la redonda. ¿Les llevamos en caballo? Pero lleva una mujer. Ya estamos cerca. Ahora sale la luna. Vamos a darnos prisa. ¡Ay, luna que sale! Luna de la hoja grande, llena de caminos de sangre. ¡Ay, luna sola! Luna de las verde hojas. Plata en la cara de la novia. ¡Ay, luna mala! Deja para el amor la oscura rama. ¡Ay, triste luna! Deja para el amor la rama oscura. ¿Quién se oculta?
haya sombra ni emboscada. Que no pueda escaparse. No haya sombra. Quiero poder calentarme, no haya sombra ni emboscada. Acercan, de aquí no pasan. El rumor del río ahogará con el rumor de troncos el desgarrado vuelo de los gritos. Aquí ha de ser, y pronto. Estoy cansada. Abren los cofres y los blancos hilos aguardan por el suelo de la alcoba. Cuerpos pesados con el cuello herido. No se despierta un pájaro en la brisa, recogiendo en sus fardas los gemidos, huya con ellos por las negras copas, o los entierre por el blando limo. Esa luna, ilumina el chaleco y aparta los botones, que después las navajas ya saben el camino. ¡Prisa! ¡Mucha luz! ¿Me has oído? ¡No pueden escaparse! ¡Por aquí! No los encontrará. ¡Sí los encontraré! Creo que se han ido por la otra vereda. ¡No! ¡Yo escuché hace un momento el galope! ¿Sería otro caballo? Oye, solo hay un caballo en el mundo y es este. ¿Te enteras? Si me vas a seguir, sígueme sin hablar. Que yo quisiera... ¡Calla! Estoy seguro de encontrármelos aquí. ¿Ves este brazo? Pues no es mi brazo. Es el brazo de mi padre. Y el de mi hermano. Y el de toda mi familia que está muerta. Y tiene tanto poderío que puede arrancar de raíz ese brazo, ese árbol si quiere. Y vamos pronto. Que siento los dientes de los míos aquí clavados de una forma que se me hace imposible respirar tranquilo. ¡Ay! Vamos, ve por ahí, da la vuelta. Esto es una caza. Sí, una caza, la más grande que se puede hacer. Ay. ¿Qué quieres? Tengo frío. ¿A dónde te diriges? Es allá, allá lejos. ¿De dónde vienes? De allí, de muy lejos. ¿Viste un hombre y una mujer que corrían montados a caballo? Espera. Hermoso galán, pero mucho más hermoso si estuviera tendido. ¡Vamos! ¡Contesta! ¿Los viste? Espera. ¡Qué espaldas más anchas! ¿Cómo no te gusta estar tendido sobre ella en vez de andar sobre las plantas de los pies, que son tan chicas? ¡Te digo si los viste! ¡Han pasado por aquí! ¡Lo han pasado, pero están cruzando la colina! ¿No los oye? ¡No! ¿Tú no conoces el camino?
¡Iré! ¡Sea como sea! Te acompañaré. Conozco estas tierras. ¡Vamos pronto! ¿Por dónde? Por allí. Hay muerte que sale. Muerte de la más grande. No habla el chorro de la sangre. Hay muerte sola. Muerte de la seca hoja. No cubras de flores la boda. Hay triste muerte. Deja para el amor la rama verde. Hay muerte mala. Deja para el amor la verde rama. ¡Calla! Desde aquí yo me iré sola. Vete, quiero que te vuelvas. ¡Calla, digo! Con los dientes, con las manos, como puedas. Dentro de mi cuello honrado el metal de esta cadena, dejándome arrinconada allá en mi casa de tierra. Si no quieres matarme como víbora pequeña, pon en mis manos de novia el cañón de la escopeta. Te lamento. El fuego me sube por la cabeza. ¡Qué vidrios se me clavan en la lengua! Ya dimos el paso. ¡Calla! Porque nos persiguen cerca y te he de llevar conmigo. Pero ha de ser a la fuerza. ¿A la fuerza? ¿Quién bajó primero las escaleras? Yo las bajé. ¿Quién le puso al caballo bridas nuevas? Yo misma, ¿verdad? ¿Y qué manos me calzaron las espuelas? Estas manos, que son tuyas, pero que al verte quisieran quebrar las ramas azules y el murmullo de tus venas. Te quiero. Te quiero. ¡Oporto! Que si matarte pudiera, te pondría una mortaja con los filos de violeta. ¡Qué lamento! El fuego me sube por la cabeza. ¡Qué vidrios se me clavan en la lengua! Porque yo quise olvidar. Y puse un muro de piedra entre tu casa y la mía. Es verdad, ¿no lo recuerdas? Y cuando te vi de lejos me eché en los ojos arena. Pero montaba caballo y el caballo iba a tu puerta. Con alfileres de plata mi sangre se puso negra. Y el sueño me fue llenando las carnes de mala hierba. Que yo no tengo la culpa. Que la culpa es de la tierra. Y ese olor que te sale de los pechos y de las trenzas. Que sin razón. No quiero contigo, cama ni cena. No hay minuto del día que estar contigo no quiero. Porque me arrastras y voy. Me dices que me vuelva y te sigo por el aire como una briznadilla. He dejado un hombre duro y a toda su descendencia en mitad de la boda y con la corona puesta. Para ti será el castigo. Y no quiero que lo sea. Déjame sola. Huye tú. No hay nadie que te defienda. Pájaros de la mañana, que todas las ramas se quiebran. La noche está muriendo en el filo de la piedra. Vamos a un rincón oscuro donde yo siempre te quiera. Que no me importa esa gente ni el veneno que nos echa. Y yo dormiré a tus pies. Para guardar lo que sueño. Desnuda. Mirando al campo. Como si fuera una perra. Porque eso es. Que te miro. Tu hermosura me... Sabrás lumbre con lumbre. La misma llama pequeña mata dos espigas juntas. Vamos. ¿A dónde me llevas? Donde no puedan seguirnos esos hombres que nos cercan. Donde yo pueda mirarte. No me de feria en feria. Dolor de mujer honrada. A que las gentes me vean con las sábanas de boda al aire como bandera. También yo quiero dejarte si pienso como se piensa. Pero voy donde tú vas. Tú también. Da un paso. Prueba. Clavos de luna funden mi cintura y tus caderas. ¿Oyes? Viene gente. Vete. Es justo que yo aquí muera. Con los pies dentro del agua, espinas en la cabeza y que me lloren las hojas, mujer perdida y doncella. Silencio, ya suben. Vete. Silencio, que no nos oigan. Vamos, tú delante. Vamos, digo. Los dos juntos. Como quieras. Si nos separan será porque esté muerto. Y yo muerta.
madeja, ¿qué quieres hacer? Jazmín de vestido, cristal de papel. Nacer a las 4, morir a las 10. Ser hilo de lana, cadena a tus pies. Y nudo que apriete, amargo laurel. ¿Fuiste a la boda? No. Tampoco fui yo. ¿Qué pasaría por los tallos de la viña? ¿Qué pasaría por el ramo de oliva? ¿Qué pasó que nadie volvió? ¿Fuiste a la boda? Hemos dicho que no. Tampoco fui yo. Madeja, ¿qué quieres cantar? Heridas de cera, dolor de arrayán, dormir la mañana, de noche velar. El hilo tropieza con el pedernal, los montes azules lo dejan pasar. Corre, y al fin llegará a poner cuchillo y a quitar el pan. Madeja, ¿qué quieres decir? Amante sin habla, novio carmesí, en la orilla muda tendido lo vi. Corre, el hilo está aquí, cubiertos de barro, lo siento venir. Cuerpos estirados, paños de marfil. ¿Vienen ya? ¿Vienen ya? No sabemos. ¿Qué contáis de la boda? Nada. Quiero volver para saberlo todo. Tú a tu casa. A envejecer y a llorar en tu casa. Pero sola. Con las puertas cerradas. Clavaremos las ventanas y que vengan lluvias y noches sobre la hierba amarga. Quiero saber qué habrá pasado. No importa. Échate un velo a la cara. Tus hijos son hijos tuyos nada más. Y sobre la cama pon una cruz de ceniza donde él tuvo su almohada. Pedazo de pan, muchacha. Vete. ¿Por qué? Porque tú gimes, vete, niño. Pude pedir tus ojos. Una nube de pájaros me sigue. ¿Quieres uno? Yo me quiero marchar. No le das caso. ¿Vienes por el camino del arroyo? De allí vengo. ¿Puedo preguntarte? Yo los vi. Dos torrentes quietos al fin entre las piedras grandes. Dos hombres muertos en la hermosura de la noche. Muertos, sí, muertos. ¡Calla, vieja, calla! Flores rotas los ojos y sus dientes, dos puñados de nieve endurecida. Los dos cayeron y la novia viene, teñida en sangre, falda y cabellera. Envueltos en dos mantas, ellos vienen sobre los hombros de los osos altos. Así fue, nada más. Era lo justo. Sobre la flor del oro, sucia arena. Sucia arena. Sobre la flor del oro. Sobre la flor del oro. Traen a los novios del arroyo. Morenito el uno, morenito el otro. ¿Qué ruiseñor de sombra vuela y gime sobre la flor? ¡Calla! No puedo. ¡Calla, he dicho! ¿No hay nadie aquí? Debía contestarme, mi hijo. Pero mi hijo es ya un brazado de flores secas. Mi hijo es ya una voz oscura detrás de los montes. ¿Te quieres callar? No quiero llantos en esta casa. Vuestras lágrimas son lágrimas de los ojos, nada más. Y las mías llegarán cuando yo esté sola. De las plantas de los pies. De mis raíces. Y serán más ardientes que la sangre. Vente a mi casa. No te quedes aquí.
aquí. Aquí quiero estar. Y tranquila. Ya todos están muertos. A medianoche dormiré. Dormiré sin que me aterren la escopeta o el cuchillo. Otras madres se asomarán a las ventanas, azotadas por la lluvia, para ver el rostro de sus hijos. Yo no. Yo haré con mi sueño una fría corona de marfil, que lleve camellias de escarcha sobre el campo santo. Pero no. Campo santo, no. Campo santo, no. Lecho de tierra. Cama que los cobija y que los mece por el cielo. ¡Quítate las manos de la cara! Hemos de pasar días terribles. No quiero ver a nadie. La tierra y yo. Mi llanto y yo. Y estas cuatro paredes. Ten compasión de ti misma. He de estar serena. Porque vendrán las vecinas. Y no quiero que me vean tan pobre. Tan pobre. Una mujer que no tiene un hijo siquiera que poderse llevar a los labios. ¿Dónde vas? Aquí vengo. ¿Quién es? ¿No la reconoces? Por eso pregunto quién es. Porque tengo que no reconocerla para no clavarle mis dientes en el cuello, ¡víbora! Déjala. Está ahí. Está llorando. Y yo quieta, sin arrancarle los ojos. No me entiendo. ¿Será que yo no quería a mi hijo? ¡Pero y su honra! ¿Dónde está su honra? Déjala. He venido para que me mate y me lleven con ella. Pero no con las manos. Cordar fios de alambre con una hoja y con fuerza hasta que se rompan mis huesos. Déjala. He venido para que sepa que estaré loca, sí. Pero que me pueden enterrar sin que ningún hombre se haya mirado en la blancura de mis pechos. ¡Calla! ¡Calla! ¿Qué me importa eso a mí? Porque yo me fui con el otro. Me fui. Tú también te hubieras ido. Yo era una mujer quemada. Llena de llagas por dentro y por fuera. Tu hijo era un poquito de agua. El que yo esperaba hijos, tierra, salud. Pero el otro era como un río oscuro que acercaba a mí el rumor de su junco y su cantar entre dientes. Y yo corría con tu hijo, que era como un niñito de agua frío. Pero el otro me mandaba cientos de pájaros que me impedían andar y que dejaban carcha sobre mis heridas. De pobre mujer marchita, de muchacha acariciada por el fuego. Yo no quería. Óyelo bien, yo no quería, óyelo bien, yo no quería. Tu hijo era mi fin y yo no lo engañaba. Pero el brazo del otro me arrastró como una brazada de mar, como la cabezada de un mulo. Y como lo hubiera hecho siempre, siempre, siempre. Aunque todos los hijos de tu hijo me hubieran arrastrado de los cabellos. Ella no tiene la culpa. Y yo, ¿quién la tiene, pues? Floja, delicada mujer de mal dormir, es la que tira una corona de azahar para buscar un pedazo de cama calentado por otra mujer. Vamos, véngate de mí. Mira que mi cuello es blando. Te costará menos trabajo que segar una dalia de tu huerto. Pero eso no. Honrada. Honrada como una niña recién nacida y fuerte para demostrarte. Vamos, enciende la lumbre. Vamos a meter las manos. Tú por tu hijo y yo por mi cuerpo. La retirarás antes tú. ¿Pero qué me importa a mí tu honradez? ¿Qué me importa?
Bendita sea la lluvia, porque moja la cara de los muertos. Bendito sea Dios, que nos tiene juntos para descansar. Déjame llorar contigo. Llora, pero en la puerta. Era hermoso jinete y ahora montón de nieve. Corría ferias y montes y brazos de mujeres. Y ahora musgos de noche le coronan su frente. Girasol de tu madre, espejo de la tierra, que te pongan al pecho. Cruz de amargas adelfas, sábana que te cubra de reluciente seda. Que el agua forme un llanto entre tus manos piedra. Ay, que cuatro muchachos llega con los hombros cansados. Ay, que cuatro galanes traen la muerte por el aire. Vecinas. Ya los traen. Es lo mismo. La cruz. La cruz. Dulce clavo, dulce cruz, dulce nombre de Jesús. Que la cruz ampare a muertos y vivos. Vecinas, con un cuchillo, con un cuchillito, en un día señalado, entre las dos y las tres, se mataron los dos hombres del amor. Con un cuchillo, con un cuchillito que apenas cabe en la mano, pero que penetra frío por las carnes asombradas. Y allí se para, en el sitio donde tiembla enmarañada la oscura raíz del grito. Y esto es un cuchillo. Un cuchillito que apenas cabe en la mano, para que en un día señalado entre las dos y las tres se queden dos hombres duros con los labios amarillos. Y apenas cabe en la mano, apenas cabe en la mano, pero que penetra frío por las carnes asombradas. Y allí se para, en el sitio donde tiembla enmarañada la oscura raíz del grito. Ah!
ya no me quieren a mí. Porque mis duquelitas son más grandes, ay, que las que habitan, ay, allí. Cantilejitas de aceite, que cuelgan de mi postigo, pa' que alumbre por la noche. Ay, a los muertos, oh, vivo.